Ko, O, nagunsa ka? ko, tita. Ha? Unsa? Lingkong lang. Ah, asa man sila kuya? Kula, Ano, eskwela day sila. kula. Mingaw ka dira ikaw ra isa. Bayan ko wawa. Biyaan ka? Bayan Oy, ko wawa. dula lang kag imuha dira Ha? Magdula lang kag imuha dira. Kula wawa. Eskwela sila kuya. Oh. Kula manoy mana. Wawa. Hmm. But, Ulika. Ha? Ulika una. Dili ko ka uli oy. Ulan. Si tita. Dia. Ganit na. Ulan dia. Tita. Ganang buntag. Ulan kay. Ulan. Dara nag-ulan dara. Ulan dia. Tita. Uman na. Oh. Ay nag-ulan day dara. Dele. Tita. Oh, nag-ulan dara kanina. Abo-abo. Ah, kuya. Dele. Abo-abo. Dili ka magawas kay para dili ka magkasakit. Ha? Dili ka magawas para di ka Oh. magtanan. Oh. Oh. Puyo lang kag balay. Wala kanal kita. Ha? Unsa?